تماشاوان نظام هنگی لسر پیواژویا کل باکوری کردستان و ترکیه دست بگیریه بسکنن هرچند که تنی شاندن هدپی ببرن دمی دچنه ایمرالیه لزده تشکیوسا نای گوتن هنگی لسر و مجاری همی بسکنن برز عبدالحی و کموش جگری سروک کمالیا شورشکرین دموکراتیکن کرد ناسکری به ددکاده لآمده لگرمه که عبدالحی باش دمای باش اما دمک گلک جوین و سردان درباره پیواژویا نو یا باکوری کردستان ده تنکرن به نرین و چند جامعه وان حتی نها هبویه من پرساوه فهم نکرگل و اندکارن دوباره ما بحثا پرسیارم اوایه افهمو جوین و سردان حاتن چکرن جبو پیواژوی حتی نها هیچ انجامه که وان جوینان و افغانستاندن و سردانان هبویه بگمان حتی نه تو انجام اکی زلال جتونه لی دستپکی دا او ته گلک زلال ته فهم کرن کو دما کو سروک پارتیا نجات پرست پارتیا MHP کو داخویانی دا و گو برا بچن امرالیه و برا öcalan به de gruba پارتیا دم دا با آخفه گاوا و داخویانی دا اویا گلک زلال تفهم کرن کو حتی و آسته به öcalan را گلک تکلی هاتنه مشاندن و هاتیه آسته کی لی اویا به رایا گشتیرا نهاتیه پارو کرن پشتی کو افجاره دودوی به öcalan را به امرالیه هفدیتن هاتن کرن هنک داخویانی بگمان برای گشتیرا هات پارو کرن ده داخویانه یکم دا یا پشتی هفدیتنا یکم دا داخویانیه دا تشت هفت خالیوان هبون لدنا وانا دا خالک جه گلک گرین بو که قالا پرسکر چاره سرکرنا پرسکره کان بکه اویا تشتکی گلک گرین بو که ها ایدی روشا باکر روشا روجلاتا ناوین و روشا کنجکتورا هرمه و اویا دنیای هاتیا آستکیوسا که پرسکره کا کرد دوه که برای کی دموکراتیک بیچاره سرکرن هاتیه و آسته ایدی اویا جه آلی هد و آلیا واجی هاتیه فهم کرن هند بیشن دوی وارد چاره سر کردن بس تشکی دیجی های ناف خلقی دا چما حتی نها حکومت یعنی وکو حکومت از بیشم ناوه کی ناد نسر وان دانستاندن و حاتن چوینان یان قد حکومت نگوی که بر رسمی که خود تیدا دبینه نها دستلاتداریا Türkiye و siyasi partiyen Türkiye beguman de mesela Kürt da herdem lehember çare serkirina perskireka Kürt sekrine lehember dest teftiyen kolektif yen mafen Kurdayı revaye meşru herdem lehember derketne u inkaru reddu asimilasyon liser Kurda hat meşandine. Le geçedanen kul rojlata navin bun ya mesela Gazze u İsrail'e u mesela rojla mesela Suriye u Kurandına Ruhandına Şam'e piştivana edi tiştek hatole ku le rojavayn Kurdistan'e ev Kurd bağaya ki statüe ki zelal bebe. Duve da Türkiye ji duhaze ku ev sirayeti Türkiye neke u istikrara Türkiye xerane be ba avaya ki be Kürden Türkiye ra Kürden Bakur ra pergale ki lehevkiri ev çava kar be avab ke böyle gerini Başa eva gredai ev hevditin ji heji de legerina çare seriyeden که قبلای چاره سریا کلی دگرن چقاسی گریدایی به روشا روژاوای کردستانیه یان سروی چه شرط و مرجانه بو که چاره سری لباکوری کردستانی جی چه ببه جسدی ست به روژاوای کردستانی و گریداییه نه گشتن روژاوا که هاتیا آستکیوسا بگمان وکا کتزانین هزن وکی امریکان د پروسسی کی د روجلاتا ناویندا د مشینه دوی پروسسی دا Türkiye hatta ninaha devleta Türkiye دوی پروسسی دا با آوای کی تندی لهمبر دسکنی لی نها تیوی هاتیا آستکی وسا مربوسا ج تفگیر و تکیلی وان و پیام وان فهم دکه که
به امریکا را دجیه کی ده هاتنه لهفکرینه کی بله. گرد او لهفکرین ده مثلا کردین روجاوا دا به گمان اویا با آوا کی باندور لی باکور جیب کن کردستان باکور جیب که که هنک مافین دموکراتیک ورن روجاوه باشه باخشلی گوتو بو دوید سردان و دویم یا شانده ایمرالیه ده ایده اوجلان بانگا دانینا چکان جه پککی بکه چما او یک رو ندا نها باخچلی با اوی کمر فهم دکه نه تنه سر ناو پارتیا خود آخفه لسر ناو سیاستا دولتا ترکیه دا آخفه او کو دبیجنه دولتا کور اوا کی وسا خویا یک سر ناو دولت دا آخفه اف جی جهله کی دا سیاست اوانی نافخه کو جو رایا گشتی جی tatmin bikin bi awaya ki siyaseta xwe jî karibin biparêzin partiyên xwe hêzên xwe nehêlin hêzê wan jî bihele û bi awayekî jî li çareseriyekî bigerin. Ev jî tevê wateye ku siyaseta dewleta Tirkiye bi awayekî dixwaze ku di Tirkiye bi Kurdên Bakur ra pergalekî lihevkirî lê siyaseta desthilatdariya nihaya û ku jê ra bi navê Tifaka Cumhur tê binavkirin lê bi awayekî parastina siyaseta wan jî ya gelemperî wê jî bi awayekî karibin muhafaze bikin. Kek Abdullah hene gotegot li ser vê yekê têne kirin ku dibêjin Öcalan ji dewletê re behsa çareseriya xwe kiriye gotiye yan çareseriya min qebûl bikin yan jî ya Amerîka û İsraîlê. Hiç zanyariye ve hene ev çareserî çinin? Rastî di medya civakî da, di çapemeniya civakî da ev tiştê wiha hatin nivîsandin. Bes tiştê ku merivê karibe rast binirxîne ew li ser daxuyaniyê ew heyeta ku çû İmraliyê û yan jî yên siyaseta Tirkiye ku di vî warî da biraya giştîya parve dikin meriv li ser wan dikare binirxîne ji ber ku van axaftinên ku van tiştê ku qal dikin yan siyaseta Amerîka yan amin û wekî din ku bi ser navê Öcalan tê gotin eviya hêna nehatiye eseyî kirin ji ber vê yekê jî li ser wî meriv tiştekî nabêje ez bawerim ne encamekî rast jê dernakeve. Eviya ne eseyî ku Öcalan tiştekî wisa gotiye an na. Ew aliyên siyasî bi taybetî jî aliyên Kurdî di vê pêvajoyê de divê çi bikin? Mesela weke komelaya we çi erkek dikeve ser milê we? Niha em bi awayê siyaseta Kurdistanê nêrînê xwe siyaseta Kurdistana Bakur bi taybet ji tundiyê dûr di qada tekoşîna demokratîk de diparêzin. Ji ber vê yekê jî siyaseta Kurdî dervayên PKK yani siyasetên Kurdistanî jî kêm zêde di vê qenaetê dane. Ji ber vê yekê jî tundî gava li Bakur bikeve aliyekî ji holê de ji rojevê derkeve siyaseta Kurdî netewî ew ê di qadekî demokratîk û dîplomatîk de rûnê li ciyê xwe rûnê wê çaxê ew ê encam û fikr û ramanên rastteqîn derên holê û wê çaxê ew ê zelaltir bibe. Niha siyaseta Kurd bi rastî vê pêvajoyê tenê çavderî dike û sekinandiye çavderî dike ka wê encamekî çawa ji Öcalan derkeve ku weke ku Bahçeli banga Bahçeli ku digo divê ku Öcalan çeka berde. Ew ê berdin an bernedin an ew ê bangekî awa bike neke niha çavderî dikin. Baş. Gelek spas kim Geg Abdullah gelme bûyî spas bo Brez Abdullah Kumuş cigirê serokê Komeleya Şoreşkerên Demokratîkên Kurd li Amedê gelme bûyî her bijî.